Cuma yang kanan mana ini? Oh my God. Hari mana yang ame? Cuma ada sebenarnya kau age mana ini dua, saya mana ini hanya. Na ha ho se hlahe filiat ha ho ngaka teng na ke ka baka lang ha leqeba la monghadi wa setjhaba sa ka le sa tlamellwe na ha ho se hlahe filiat ha ho ngaka teng na ke ka baka lang ha leqeba la monghadi wa setjhaba sa ka le sa tlamellwe Kopa o itse motho a pela ho mantsi yana gore bo yena Maqeba a mang a re qabanya le Modimo mo tjhabeng Maqeba a mang a re qabanya le Modimo ditjhelete ya hana lelano se re wa letsatsi ya kajeno ho eme motho ho eme ngwana motho ka dikgaello tsohle so o tseba motho o na le tsona motshehare mona ntate o eme ngwana motho ka mefokolo yohle eo motho a nang le yona ya lokela ho tla bua lentswe la bosafedi la Modimo lentswe le hlodileng tsohle ntate Modimo ke a kopa ke a rapela ke a ikokobetsa ke kopa mohau o fuwang basebeletsi le bahlanka ba hao ke kopa moya o halalelang a tlo nthusa hle morena ke kopa moya o halalelang a dule lelemeng la kelello ya ka le mehopolo ya ka ntate e ka kenana le seo batlang ho se etsa le seo batlang ho se bua ke kopa mohau le thuso e tswang ho wena hore Jesu wa morena a tlodiswe ke arabela amen amen ha se batho bohle ba tlohileng lefatsheng ka tanking ho na le batho ba tlohileng lefatsheng ka kgalefo le bohadi ba sa patela ba malapa a bona ba sa patela metswalle ba patetse Modimo molaetsa wa ka hore Maqeba a mang a re qabanya le Modimo temane re batlileng ke re na ha o se hlabe khidiat na ngaka ha iyo hobane leqeba la moradi wa setjhaba sa ka le sa tlamellwe bona ho bolela bomme le bontate Modimo wa tseba ebile wa bona hore Maqeba a teng ka hara setjhaba sa hae amen ake re hlalose pele hore na leqeba ke kotsi eo hlaelang o etse hloko kapa o sa ela hloko leqeba ke ketsahalo eo seyang kapa eo hlaba kapa e namolla e qhaqholla dinama tsa hao leqeba ke ketsahalo eo e leng ha e qeta ho etsahala o emisa seo ntso se etsa mme ebile
ipapisa le rena ke leqeba le jwang. A mang maqeba o tlameha hore o potlakisetswe ngakeng hanghang. A mang wena o lokela ho le tlamehile. Re tlo bua ka leqeba kapa maqeba letsatsing la kajeno. Jwalo ka ha mmele ona nama ena e tshaba leqeba le moya o le tshaba jwalo. Jwalo ka ha nama ena e hlenhlana nakong ya leqeba le moya o hlenhlana jwalo. Amen. Re qale pele ka ho sheba hore na ke maemong afeng moo leqeba le ka hlahang. Re ba le Lesson ya 38 temana ya bohlano. Lesson ya 38 temana ya bohlano. Leqeba kapa maqeba a mang a re qabanya le Modimo. Mamela le Lesson ena. Maqeba a ka a nkga. Mamela le maqeba a nkga. A tswa boladi. A bile a tswa boladi. Ka ketso ya bohlanya ba ka. Sekgweng e re maqeba a ka a nkga a bile a tswa boladi ka ketso ya boatla, bothotho, diphoso tsa. Hona le ba hlenhlane mona ke bua moyeng ka hare. Hona le tshwana le maqeba a petlang. Hona le tshwana le maqeba a sa foleng. Maqeba ao ha etswa diphoso e nngwe e bile bofokodi ba hao ka saneng ka baka la bohlanya ba hao. Amen. Ho ya ke a sheba ke di-camera. Ke ne ke tla rola seeta ke o bontsha hore ka hodima bohato ba leoto la ka hona mona feela ho na le motwa o moholo wa leqeba le seng le fodile. Empa leqeba leo ba Yesu ke ne ke nke nako ke sitwa ho tsamaya ke philesa ka baka la leqeba leo le entsweng ke bohlanya, bothotho, bofokodi ba ka. Ke kgale haholo re ne re tsamaya le metswalle ya ka re ipapadi. Nna ke nka kgarafu. Ha ke nkile kgarafu, amen, ke ntse ke bulela kgarafu kae ha ke tsebe se ileng sa etsahala. Ya ba kgarafu e phahama hanyane. Ha e phahama hanyane ke na ho leoto la ka le yang pele. La be ke kena ka sa kgarafu. E ntse ha ke nkge kgarafu ena ya mpula. Ngwana mo ke ile ka lapa kgarafu fatshe. Ha kgarafu e wela kwana nna ka wela kwana. Batho ba neng ba le pela ka mona ha ba bona madi a tswang a tlala fatshe mona ya ba bane ya ba nsiya moo. Ke sokotse ho phahama ka lehlohonolo. Basotho ba re leqeba ha le santse le futhumetse le beterekana la ka le ne le futhumetse. Ne ke tshositswe ke madi a mangata a tswang. Ne ke qala ho tseba letsatsi le lona matsikwane. Ne ke qala ho tseba hore ka tlasa leoto la ka mona ha o ka le bula ne ke bone lesapo le lesweu la ka. Madi a tsa ke ha lesapo le lesweu ke le bona. Yaba ho tshoswa ke ho bona madi ana le ho buile a bona ha dina masaka ka utlwa bohloko le pelo ho nako. Yaba ke a phahama e le ka leoto lena nka le kadima motho. E itse ha ke fihla lapeng ne ke mamelang hantle, ne ke setswe ke mophula wa madi ho tloha moo ntho ena e etsahetseng teng. O tlile le nna jwalo ka ba ka kena ka tlung ke mophula. Ho na le batho ba mmametseng hona jwale
o sone lenyalo, o sona le business, o sone mozalwana, Modimo sa o entse hantle, empa ho na le mofula wa leqeba le ntseng le rotha, o mona le ntse matshwao bopaki bo teng. Ba o nyetse motho ya le metsi, o rutehile motho ya le metsi, financially o atlehile motho ya le metsi. Ke ke opposite le motho ba ba rona go ba budetse bona ba tla keneng ka kerekeng ba opposite le motho bona ba tla keneng lenyalong ba opposite le motho bona ba tla graduating ba opposite le motho bona ba tla keneng business le motho le opposite ba le bona le tshetse e simpilo go bona isa ke na ke wena so kuna nataka Makutsoane ke moena bua le nna ba o so rona mo tsheka o ka tlola taba tsena se nketse ka tsona ba ne ke moena le ka ke eba le ba ilwe ke botlhotho ba bophelo ba semoya re na ba tla tlhatlhane Maqeba le leo le ha le mona o lla ka jeno le o opela ka jeno empa history ya lona e motse mantswe ya I was joking. I thought there was nothing wrong. I thought it was just for that moment. Nekenana uri harafina hanze kikula naje kitaisia mustaki batlan ati harafina kikoti yaka kikaidi mtutori nisan kitaisia mustaki batlan kitaisia mustaki batlan kikana na kofela kima kinsaka jenu fela kina kwana fela osasi murichena imeliki mswini. Amen. Baba karibacho. Baba batumena mapilo maruna otumena it's just for now. Joba nifala nisoro. Joba nifala nisebesa moho. Joba nifala nikireka moho. Joba nifala nikileni fumu. Joba nifala maiwa reklama. Joba nifala nikapulunya. Eka hauke moho. What's up one of these people? Get harafu. Get unimaza for the rest of your life. Biblia haiwele mchemo muti wanaleka imukije. Sala yewe wanaleka imukije. Atipele zona mani. What's up with that? If I knew what you have been saying, about Isola, what I can see, and it's here like Maqeba, qabanya ke Modimo bona le bontate ha o tsika ka o hlahela ha di tshwantsha mai hampe ha le bo se batho na ho kile jwana re bo tsa Modimo re Modimo e le mo lokile je o tsepana je o na le matla je o tseba tsohle je wa ntloelela Modimo hore ke wena mona ha wa thiba king ha wa bua le nna king go ba go se ka jeno ha bona mohlamodi wa tholana ha bona mohlamodi wa qabanya ha bona mohlamodi wa tloela motsotso mono wa bophelo jolo ka kaine Modimo sa bua hore se ke wa sosola se fatlego Modimo sa bua hore bona se la le se monyako me di taka ka sona ke le wena ke Modimo o eletsana ke Modimo o khanemelana ke Modimo o buang pa se le tshwaetse o ka mantswe ya hae re a latlhela ka morao le kuba lena bo mme le bontate ka mora lemo se mashome a mahlano ka mora 50 years le kuba lena ntse ke dula bo Maria ha o ka batla ya Kristo ho bula re name na o tle le go nanya and every now and then how o go bona na botumona ke go bona morao bona le batho ka jeno ya ha o ke wa
tshepa hona le ntho tseo hopotsa morao hona le faelinyana tseo tsole ka o di kwaela empa ka bo madimabe yo no fetola yole mona ke ebile o wa tlabaka mo ebile o wa tlabaka ka go ke le ba le tšhelete e re bua Modimo ka go ke le ba le tšhelete yo tabone e re ha o hlotsa di tshwanisa kopane ba wa le boima di folo di kana ka ba di folo bo bona pasediane bo ha ka o sothusitse na o tso bona di tumelano e re ha o tsa o hlogo bo o bona re ka nnete I was a fool. Dimilione tsa batho di phela ne ke etsang dimilione tsa batho di phela ne ke batla ke romele bontate go ke mo kaofela e kileng ka e qeta go tlhabiswa go fasollwa le go tsena ke le kokosa every morning ha ke tsoa go na le posering ga ka fume ke di kana go na tsama le semona jwale ke mo ngwana ha o bona mahlo go na le posering fa ke ke mo mo ke di kana go na le posering ntšhena o e ke di kana ke phela ka o itsona ke phela ka bolla ke tloka mosadi wa lota ya Modimo le ga o hetse ke lokela go matha ke bolokempa every now and then o tlama o nohetlo bane go na le Maqeba le qabanya le Modimo ke tlo thusa ka Imanele na go ba ka tsiya na go sitla go ba le na le ke ba mo radio wa ka go mo radio se tshaba sa le sa tlamelo ke tlo tsoga Maqeba mangakanya ka ke ka se bua pheposi empa ke ka tla wa thonga re ngame ha ke tla wa thonga mohlabodi wa somebody serele khepita ore ho bona ke tlaba mo oti wa lona go go phatala sa o se ka jeno or the physician the doctor himself is here this morning okay amen Zakaria 13 nani pale kapi Zakaria 13 verse 6 ngaka iti kasayini jale Maqeba mang ona a bua tlabaka ona a iphoso tsaka angela ona la bana se mwana jale Maqeba amen ana o sebedisa the best school ka go tswakala batho ba le ka wa ikgomusa ba le ikgomusa mosadi ya ikgomusa ngwanana ya ikgomusa monna ba le o ikgomusa kang hana le nkosebetile o ikgansa kang hana le nkosebetile ba sa tseba o ikgomusa o mkhela ke Maqeba ka go bona o pepile dinko ba di pepa di le di silo ha ba tsebole ha se dinko tse o di kopela mona empa Maqeba ke Maqeba Zakaria 13:16 Ikare ha ba go yena ke a Maqeba ana ka ga matso a hao o kare Yao kia entseng kunya metswalle ya. A o ke tsa mpikenya go. Ka o wa tlana go sotsa. Ka o simule o se mabele ha rona. Ka o iphapanyetsa the voice ya mo halalela. Ebe ba ha tona le Maqeba ana a Zakaria a re ona ke o ke nkileng ka ra metswalle. Metswalle ka ba deja ba. Batho ba di tshomi hai ke le ka batho ba batho di tshomi di ka o tshomola mo dilomo wa ke tla ga bana Maqeba ana motsoma wa tsakai o tla Maqeba ana ke a ke a fumane ke a entse ka tung ya metswalle ya ka bona le ba mane se bona jwale ya o
ke tloa le bolella empa tse ding tsa dintho tse bohloko tsa ho di eriso lefatsheng ha di a mora dira ke motswebetswalle best friends ke bona ba tswang ho lematsa e le ke be jenana metswalle e kotsi ho feta dira ke a pheta ke re metswalle e kotsi ho feta dira hobane moruti Makutsoane di a di hole le wena empa metswalle ya hao yona o ka hara yona eng kapa eng yo ba batlang ho etsa ba o fumana phela bona hona le ba mametse mona jwale bophelo ba hao bo sentswe bo tabukantswe ke metswalle eo le phela yona. Amen. How God is doing Motswalle will supervise Motswalle le bolela motho ya Motswalla se itseng Motswalle kapa re ka ba le command Motswalle a e se Motswalle dira la di mafisha o le ke Motswalle c'est surtout Motswalle ntse tla mmisa Motswalle ntse tla khina ka moso ba hae monna fela na o tsa morai mo pilo ha tla Motswalle ship ya thusi ke fela o ne tlo rena o ba tla ya kae ka bophelo ha ka o tsa o ba tla o tsale ka mona Motswalle ke bomo tsoro tsaka bolo ene mona mamela fela na uri ha tsa o koka ye benya Motswalle go betse ha o koka le bona ka sekwa o ba fa information ya toro ya hao ene ke bona ba positive ha o ka tsa o bua o tse Motswalle mona o sikile dikonyana tseo ba o tshwanetseng tsona ha ona moya ke tla rara na ke ya matona kita ke ya nkile tlung ya mesape ya ka ha ke kutile matlebe ngata le ya rona le hona le Maqeba hona ke tla utlwa ke bo mme ka pele hona le Maqeba le hlahang o ntse o sebetsa o kgalela bo se ke bona hore na thipa e botswa thipa e botswa e tloba o seya leqala ha e fihlele ba ya ka o so bona le batho ba ntiti bohle Bawa kan ona ko ka ba ga ila ni mo bese. Ndona sele. Wana kana ko ko sitele so o se. Ke wana ni ma ka kanze sele sa mo. Mo so khala mo. Sipa ile kuela mo. E ne insele ka le tsona e be tloela mo o zo gabe le tsona la ga ita ba o sebetsa tsona ga ita la be le hlaba le tsona le le thusa o tsona mo ba tsona le batho o le matsa mo ba thusa ke le tsona ga ita le se le tsona le ya thiba le na le tsona le tsona o bona le se ena le batho o etsana ntwana o ba etsana bonta lona le a tseba lelo ona le tloane la ha o tla ha mo potela le fona le tsona ga le tsitse speaking the fair ho le sona ga ite lo le speaking even it's all right to make it let's try with Antoni Sepeti. Also, I'm going with Antoni Sepeti boy. Get what I told that Sepeti to say.
be ba e sa ke ka thusa le tsolena le nyolwe hantle jalo ka le ka ta o wa ka pele ile hao la be le tloela siki ke lata mmano o motho so go ba le ka je gore na o thuisitswe salwana ha o ka o tla mmano o hantle tshepwa na le busana na basana na o tloela siki sena o tloga le sole ha o sa ga ha se go ba teng ka ntho tsa eno ha o ka tsa o tloga le sole na ka go bongwe le le sa se madi o sa na ya tswa lona go me kithiba rona nga the he le botla go se na le madi ya tswa o tla bona ka pele le nala le la le pele iba le pirates di ba news ene hamata ha o ntso ga moro ha o tsotla le branda ha ke ba le tsala o tloela thuso ile kana le batho ka jeno ya mo ile mo ruti a ra e function e tshaba le tlau Modimo ke fa go tliswa ya ka tsala ra a ra ke tiba ke se Maqeba a mang a re qabanya le Modimo ha o sokona a fura le pulpiti a tloele morera a tsamaye ba tsara ba bangata ba kwetse pholoso e se mo ba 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 rata le fati e se mo ba ni ba ba rata le holo simpa Maqeba yes ale khosa pela Modimo amen Ikaala itu ada dengan untuk berada di sini ya kita Maqeba aman Maqeba aman ayo sampai ke bapak dengan anak kita punya anak cuma ada beda aja kalau Maqeba aman ayo kita mesti amen amen prinsip sendiri ibu Maqeba aman ayo juga kita apa dia nak Maqeba amen oh dalam rawah anti kiri mana kan tidak diutuk orang lain dengan tinggal terus nak bagi kesini memang dia kontak sini ya kontak nak ini sibuk senang ada bukan masalah hanya kita musuh kita sudah datang kepada kerana security kini mana bibimpi hospital zubupi kuna haya uwe kama ukokwa hili kini ukokwa nikikukwana kukulela ukokwa kini kena hili Modimo na kipena kita Modimo kana kuzuri kalau mana apa nak buat anak guru apa nak saya dia rena apa mau tu kalau saya kita rena mau saya mau film isso que a filha de balik kapula que la filha de balik que fica escolhendo a gente kan kamu tahu kan faz kayak ini di balik mak caranya mau usah sama dengan le kabel foto tu sini sini kalau kayak sauli nak buat kita mana kita amuhe sama kamu
ke sorry ke tsamaye ka pela ha ntse tla mora ke tloba halasinya baba ka ba tsosa tsebe ka tlobe go ka le tšhuba o tšhietseng o tsamaya pela hae le tloka monate o a mo tshepa go na le Maqeba wa o lokisetseng ona ke ntshwana le le o sa tshepa motho re tshepe Modimo re rate batho ke mo go tloga ka teng o sa tshepega mo bathong tshepa ya lokileng tshepa na le matla tshepa ya halalelang le dutsa la ke Jehova motho mo rate Bibili ya mchezaji ya sama musamu huwe au sama musebe Bibili Amen Jangan sama dia Bisa kata kena musuh muaka na kisomo tusaka hivi mwanaji Kaisa mlete wale rekoka kwa kitina bila lito Toba tuweze mchumuri Wanale mtu Opila hau Uweza kama ushuri Uskama bila lito Kilika ulika jenuwa Yesu Kilishawa nono Usepa Modimo Wanikiena Yaka usasulana Kiena Yaka ulanilana Kiena Yaka usileza Fisha Mungu. Wakati bora. Mstaki bonaka. Kibele si mkwa mjoya ya. Kikupo profita kaje. Wanale bali menesi ufajoya ya hao. Wanale bali menesi wanale kabasa hao. Wanale bali menesi wana mashumuna hao. Impa musiani muna karibi sola cheso. Kari miruyo ya unikesinga. Niklamate. That's when no weapon formed against you shall prosper. Karibi sola cheso. Haula maraba wote. Nobody civil. Nobody siabona. They are cancelled. Aku cancelled. Whatever they bring, they are cancelled. And it is so that Jesus, they have by him say, Kabuloi, they are cancelled. By him say, Kamashoyo, they are cancelled. Hallelujah. He's a refugee. Hakika sauti. Karibuni. Akusha kunjani kama karona kusha kulo basa baba makesina usimela jwa baba makesina usala pili jwa baba makesina usupila jwa and the master of Roma get the master of Roma Ono yung bay handa, ito batusa. Ono yung bay aha, ito batusa. Makutsoane, kaya kaya hana Jesu, ito batusa. Kaya batusa, kapiresti, hallelujah. Israeli, ushakunjani, yakamkamuza. It's not by mind, not by power, but by my spirit, says the Lord. Naka
Ke nahanela ba ka morao ba senang phoso tikete ya ka e seng bane bana ba mo sore tikete bua ka lebitso la Jesu senta ka lebitso la Jesu atleta ka lebitso la Jesu mademona a sobe ka lebitso la Jesu baloi ba fenne ka lebitso la Jesu dihela di sobe ka lebitso la Jesu e itse ha ntshwara ka letswalo boshapa ka be ke fokotsa mehato ya ka ke le ke atla mme mo tsamaye Ela to my crime scene. Que vou pagar ele só na Jesu. Que vou alguma coisa. Que vou na mão de cruz. Que vou na caridade. Get to the center. Ele só na Jesu. Me leva não anima ureleziona Yusufu não anima ureleziona Halimona Baludi Futuna Uelisileso Yehova Buluko Yehova Kina dimudisa Kina dimudishotana Kina ibisa Jehova Utumobhilana Usatampabalala Limobhilana Hallelujah Makutsoane lisanzekile ukulambuza angeke angishele nabe kina mina ngibakatsho ngoba na kuyezana ngibakatsho akisibonane kelini fela kabutsha ntuzozaka kirapela kalebitso la Jesu meleko ya satana yense ebe yana iphutha amena mona kumele bathathi Josefa ukentse ke bana ba ka mokoting ba re ashele ka bona empa ke bona hape ba ile ba montsha tsara dina tsosa hao ke bona ba Modimo tlo ba sebedisa to bless you to promote you ke bona ba tlo etsola so ba dientsena ani bo kwa le bitso la Jesu ani bo kwa le bitso la Jesu amen ba ke tlosa di khalasisi gore ba tlang ka mona hane ba se ke ba le mathata Jesu o mo tlo etsa tsona di tlo sa hao di tlo fara ho fekisisa ha ya nkutlwa ke le tlo sa hao Ona nikishimeni sana sepedi hizi kwa shwaka za Modimo tukopaka ni bisala ya swana bana pasite moja safitana pasite moja safitana pamoja tukisajibona pasite tukisajibona hawana kinimona papromote Jehova papanisha Jehova kiwa kaulike Modimo waluna Modimo na ni mata au shinjwa ni roho ya sifa Modimo, hallelujah. Usa kienze sabata basi mulatu haumulatu upiro wa hiyo kianze kirabuni Mutimukia wow. Wanatosema mtumanikosa tukupa utuangaje mbitifana esantosepela sirini bilaki mishaba masoma kisayabisetu tukupa useleka jeno kibuwekene pina mjino kibuwekene pina Jehova kire marama au haula hona jwali kire mamina au akato hona jwali kibuwakati mero kire nisu enetibu sisa wana ya ukowa ya ufakua ya niso wa Jesu itaka ukienda kama jikuta na vya natoka
leo jana. Kgetlo leo. Ha ke a emela yena. Ha ke a emela yena. Nna ke fihla. Ka re jana ha re jana. Tsona tsone le motho. Ne le motho e semaka. Empa wa tlosi. Toba the same hand. You the same mulota. Kione ko papa. Ona mulomo. Oh wakine. Ona mulomo. Oh so blessed. Ona mulomo. Oh breathing handy. Ona mulomo. Oh sabua handy. Hadi poka ni bisola Jehova. Hadi poka ni bisola Yesu. Hadi poka ni bisola Yesu. Psalm 147. Reactive Psalm 147. Hallelujah. Kila hallelujah. Kila hallelujah. Kila hallelujah. Hallelujah. Psalm 147. Namanya tunabona mbili. Verse 3. Ufonisa wapi mtabele? Inaweza kama mjumweka. Ufonisa wapi mtabele? Hakika tawana kiinga. Sabine mbili ya hao. Hakika tawana kiinga. Sabine moyo wa hao. Hakika tawana kiinga. Tuncheni senitosa hao. Kana ni Modimo wa Biblia. Ya tumeka ufodusa. Kile Modimo wa Biblia. Ona ni mata ufodusana. Musiaru wanaona. Mata ufodusa. Atemo onezwani. Musiaru wanaona. Mata lukunana. Atemo onezwani. Sarapilikayo. Sarapilikayo. Ukamela Maqeba abo. Iliweza bwana. Ukamela Maqeba haitenda kama kantate. Modimo bibeleni ofodisa babili busuku. Odini wakamela. Sirasia saba onezwani. Kadi musoma Yesu. Maqeba nao anaukabanseni Modimo. Ayafora onezwani. Yatika uruhu Modimo. Nibishalaka nino ururisa. Kepa haukampunuka. Haukamsimeneza. Kikautumiza. Karapucho wekulu. Kikabunela wiki. Omutimo sepahanana. Hadi wakani nisona Yesu. Nimusiaki monauna. Modimo ufodisana. Utena hararuna. Mata ufodisana. Hadi wakani nisona Yesu. Hallelujah. So how we are dead. So how we are dead. So how we are dead. How we are dead. How we are dead. Mana sedih you see go. Jeremiah said sedih. Hari mana ini baris. Itu sudah mana ni sesuatu kau. Maka amanah qabanya diuji. Jeremiah said mana sedih. Kubani kitaukamela. Mama wana mjumbe. Ufonisa Maqeba ahao. Ubulala Jehova. Kitaisa Bwana. Kiwe kitu. Ufonisa Maqeba ahao. Ufonisa Maqeba. Ringame. Hauna tatu Maqeba yinsi. Kibuli poso sawa bwana bahao. Hauna tatu Maqeba. Ayempe kimi tsale ahao. Hauna tatu Maqeba. Ayo mfosele. Amen. Hakala Maqeba. Ringame. Kapa wayo sekiba tumo basebe. Kapa wayo sekiri poso yana sana. Hakala Maqeba kasewa. You qualify. Yes. Qualify. Por Modimo. Amen. Amen. Maqeba kunene. Aku qabanya. Aslinya di kamar Modimo. Imba Modimo. Kita kamera. Amen. Kiri ko fuisu. Podemos pensar. Please pay attention. Just for 5 minutes. Give me your undivided attention. Manila to Kaika. Ibu itu try to be something.
fa mefuta e meng ya maqeba ao re nang le ona. Number 1 ke maqeba a kgale haholo. Ka ke maqeba a kgale sente ka wa tlwaetse a sa fetile karolo ya bophelo ba hao. Kopa o jwetse ha e le ha a sa fola la wa tlwaetsaka a kutsi bophelo ba hao. O hloka Modimo a fodisa hobane sera se a tseba hore la wa tlwaetsaka sera se ka thonga au sitisa ditona hao le Jesu. Mofuta o bobedi wa maqeba ke a o sitwa moa oka hobane o busy o iblame o itswa ka hlola maqeba ona ntsa fitla wena ka mona mosori e ka wa dikietsa kopa go jwetse gore o ikahlola o itswa ha o fodisa maqeba ao. Maqeba a boraro ke a entsweng tlung ya metswalle ba tshepuwa ba hao, mme go latela tshepo le o ba tshepang ka yona. O leka go ba mamela, o leka go ba ignora, at the same time o ignora le maqeba a naga. Gobane o tlwaela ga o ka bua o tla bo ba sitelwa jalo o etsa ntho mosotho a reng o robanna ka leqebeng empa le ntse le petla. Mofuta wa bona wa maqeba ke maqeba a o hlahetseng o le busy go etsa hantle. No le busy go bontsha lerato le tshwanelo go hlahile maqeba mo. Ya o tla go hlokomela maqeba go na le ntho e reng pelo ya hao e ntle kae e ga dula la hao kae. Banna ba bangwe ba fike go ya tsoga ga ba naga kwana lehu go tla ba hlaela ka nqela go difadi ga bona tau e kgologadi e robetse tlasa sefadi. Ga ba tshoa ba re ba bona gore ba bone ba ba tseba gore la ba ka baleya ba keke ba e sia e ka ba tshwara ba omella ke letshwalo gona moo. They were paralyzed by fear. Ya ba tebile ya phamisa hlooho ya potla hangwe ba bona lefuta bona haufi e be boetsi ya hlooho hape ha e ya hlooho ya yona ba leka ba dithusetsa go hlasela ba bona ka mora metsotswana tša ulena e phamisa hlooho hape. Lekgetlong leo ba dumela go fedile ka moo ya boetse ya dia hlooho hape
inside ya hlolo la bobedi e mong wa bona re e ka nna wa bothata boteng a re ha re tlamehile ha re bua a re monna o le wa hlakeng a re tsela e di le hloka yona nna ya mpelaetsa e ka nna wa bothata boteng e sa bona ba swile a ba siya ba le mo e ba wa tsamaya wa tsenela tlamehile ha tlamehile be sa phamisa hlooho ya puluma jwalo ka tau a tshoswa ke lerata la yona ya ba e dira hlooho gape for the third time e tla e dira hlooho a nka sethunya sa hae a e supa ka sona a tutubana a lokolla kulo e sa kulo e bohlatsa ho yena a bona e pitika e shwa batho ba tla ba matha ha ba fihla tsong yena ba bona le qeba la kulo ka mona le kena hantle phatle le iqetile empa e na malesi bona ba fumana hore le na le tloba la kulo ebile le qeba le eng already ho na le leqeba tlasa sephaka mona e hlehla le ha e ba bona e ne se tlo etsa letho. It was busy missing its own. Ona le ba manitse ngwana jwale ona le leqeba ona le leqeba le ho sebetsanang le lona ha ke ne le sedi bomme bona ona le batho ba phela disile manyaleng bobeng ba lefatshe lena ntlhela o etsa tjena o le ka bobabalo ka ba ho nesa botho bo ba leqeba ke mo ba le mahlo asimplenya le ki kwa kale ke di ma bitleng ka jeno ke maqeba le fasili amakimitsu eisana ka ta uhlaba hawaniswa ke motsuna uliswa ke motho ya sere motsuna ina Maqeba mona le qabanya le Modimo ikusa Modimo na le for the next few minutes we kira sepahala ka jeno melota na o di wa sepala khetse ya ona le Maqeba e le so di wa tlabahao ona le Maqeba e se ke ba tshepuwa ba
ha o le no le a ka o mo le sefahlong sa hao ha o le ntate o fasa dieta tsa o hantle sebedisa mantswe a hao ke hape ke moya besa le mere Maqeba ka nkga abakilweng ke boatla ba ka. Haleluya. Modimo re ke tla tlamela le ho fodisa Maqeba a hao. Na ha o se hlalefile ate ha ho ngaka tena ke ka baka la Maqeba ha moralo wa setjhaba sa ka le tlwetse tse le tsa jwalo le sa tlamelwe ke ho bane kuna le ka motho go semana para pastor sino ka mo sa ising ko sa matulwalo ho ya mo swele wa ka a hata khala sitseng ile ho ka mo sa ising ha ke sini ka she wena mhlomtso an ba ubesi sona o di hatile ka pos ha wa mona di tloba Dule matinsi Dunsi di corsi Come bina se fela Che va da mansiona a sona a rei Di radica troia Che stagiamo noi Si spera se ne chi profita Setelah senang sampai, hasil ala sedikit ada mujizat, somehow, musuh lewat, lehana satu bela roya, mungkin mau kodi sayo, bapa mungkin mau kodi sih, bapa nawat yang mau Impawan sa kukulong ka. Kita tamel lang magkabalong. Kita pulis sa magkabalong na. Wena ya ringu kima Makutsoane Wena ya ringu kima Makutsoane Hadisini babang baki bensirefu Impan nage shoka tiso ya Modimo Kau fodiswa, kau amelwa, kau tuso ya Modimo. Kina Maqeba kiana. Toka chawe Modimo Makutsoane. Kekemana kasungkaita. Kau memang que ocupa como vocês não sabem ele ocupa na chapa do morro tu pode fazer a capela tu pode fazer
Was calling for him. Haisaidia jwalo eneribisoka thuso. Baba Maruna, every Sunday I would like everything is not for worship or fellowship, but it's a cry and help. Smile it's a cry I need help. Tawena iphamisa hlobo. Hayikhuluma jwalo. Engesalikyalwana enila I need help. How we start to handle, but if you are a good friend, you are saying, worry, I need help. Papa, we find shelter out Katela. But they come out generous. How generous, so we need help. But now you are too holy. You are not too holy. You are saying I need help. How about a hand? But come on, the challenge. How about saying only about sinner? It's your voice saying I need help. Now sit on the idiot. Now Naka Tena. Obani. Alikuwa mrajua kanisa kamili. Iseka kiunta simuye mwana jwali. Modimo a re go moya wa halalela. Mutlamele. Baba Maqeba monna le mona kgakgatwa tseleng ba mo sia le magateng a uswa ke mo Samaria ya Modimo a fihla moo a tlamella ke a rapela mo sia le bona gore a good Samaritan, the Holy Spirit